De nouvo, nou zwenn pour nou bilten spor. Bonswar. Beach soccer pour konmanse. Nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. I annan match Lespanny avek Senegal ki pe deroule an se moman. Annefe, in konmanse depi 8h30. E pour le moman, Senegal i devan 1 gol lo 0. Byen boner, Senegal in met gol dan sa premye tyer. E match ki'n zwe 7er ant Brezil e El Salvador, Brezil i bate 3 lo 1. Pli boner, i annan Itali ki fer viktwar 7-4 lo Oman, apre Chile i bat Tahiti 7 lo 6. Touzour beach soccer, Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse ki i pou personnelman ofer sak manm lekip Sesel 5000 roupi konman siny lapresyasyon pour zot bon performans dan zot premye match Lakoup Mondyal Beach Soccer kont Belarus yer. Prezidan ki ti asiste sa match in eksprim son lafyerte dan lakonplisman istorik lekip. Zisteman, The Paradise Boys i perdi zot premye match Group E, 6 lo 3, me ti en performans brav e determinan pour lekip ki'n sorti avek zot latet anler dan sa match. Ti lo gran laplodisman lafoul ki The Paradise Boys ti fer zot larantre dan Paradise Arena. Sete Harold Prosper, Randy Onésime, Terence Samad, Remy De Ketelaere ek Damien Adela ki ti konmans sa match pour Sesel. E la zot ti sok zot oponan ki klase 6enm mondyal, letan De Ketelaere i ouver skor dan 5enm minit, la Seselwa ti lo zot lipye. Sesel ti tenir sa lavans ziska 2 minit avan lafen premye tyer, kot la Belarus pour egalize, ki fer lafen sa premye 12 minit zwe, skor ti egal 1 lo 1. Dan dezyenm tyer, boner Belarus ti pran kontrol, kot la zot pou skor de fwa pour pas devan 3 lo 1, me deswit apre zot trwazyenm gol, Brandon Labrosse pou skor pour redwir e fer ariv 3-1. E dan 10enm minit, Terence Samad ti remet keksoz egal 3-3 lo en penalti. Sa egalite pa ti al pour lontan. 2 minit avan lafen sa tyer, bann Belarus ti met en katriyenm gol pour zot pas devan 4-3. Trwazyenm e dernyen tyer ti dominasyon total sa lekip etranze, kot la zot pou met ankor de gol pour fer skor final li 6-3. Me menm sa defet in en performans remarkab e rezilyan de lapar lekip Sesel dan zot premye Lakoup Mondyal, santiman ki'n ganny partaze par lantrener Harold Kowlessar. Nou'n perdi premye match 6-3, me selman a very tough game, me selman mon very proud avek mon bann boys. Zot in donn zot best zot in kapab donnen, zot in sey zot mye, zot in donn en bon fight. So, until the end, zot in lager. Malerezman, nou'n perdi, foutbol i koumsa, nou aksepte. Me selman, again, mon vreman satisfe avek performans lekip ozordi. E swivan sa performans Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse ki i pou personnelman ofer sak manm lekip Sesel 5000 roupi konman en siny lapresyasyon. Prezidan ki ti asiste sa match in eksprim son lafyerte dan lakonplisman istorik lekip, in dir ki skor dan zot premye Lakoup Mondyal e pran lavans tou, i demontre sa pasyon, kouraz ek lafyerte nasyonal. Prezidan i ankouraz lekip pour kontinyen zwe avek determinasyon e pour savour sak moman sa levennman sportif o nivo ki pe fer lo nou later. E nou zisteman ganny reaksyon piblik lo performans Paradise Boys apre zot premye match. Annou swiv. Mon krwar bann siporter en pe serye yer. Anfen, mwan selman, mon'n gete, bann la in determinen, menn. Parey konmsi mon'n get sa game, anfen, mon'n eksite pour get li, be marmay ankor en pe zenn, parey ou'n dir. Mon krwar en pe lafatig dernyen er, ki konmsi ki bann la in concede sa de gol dernyen konmsi. Shapo goalkeep, shapo zot tou annefe, ki konmsi, akoz apre tou, i en World Cup. Sa bann zwer, zot pe train bokou, bokou, bokou lannen avan nou, anyways. Kekfwa i en leson osi pour nou tire lo la, ki nou bezwen konmans keksoz byen boner pour nou antre dan bann konpetisyon koumsa. Mon krwar pour dir beach soccer la, si Sesel i zwe son foutbol ki konnen, son foutbol, savedir zwe foutbol ater, senp, i pou donn problenm a bann tim. Until i al sey zwe foutbol ki a bann boug in abitye zwe bann boul anler, nou pa kapab al kopi zot. Zwe parey ater, i pou en problenm pour bann tim. Determinasyon, mon krwar nou kapab fer li. Pa mal debrouye, nou ti kapab fer li pli meyer. Selman nou bezwen pran plis training pli dir ankor, e next match nou kapab fer li. E mon swet nou goalkeeper bonn sans pour en lot game. Fantastik, fantastik, fransman, pour nou Sesel, konmsi ki sa keksoz, en keksoz ki premye fwa nou, i arive, nou pa konnen si pou ariv ankor. Sesel, manifik, manifik. Mon war lo kote Sesel, mon krwar pour nou, pour sa konpetisyon, letan ou get lo top ranking, sa tim, mon krwar nou reach, mon krwar sa dan 80. Mon, pour mwan, mon rod li, mon apresye pour en tim ki mon war li byen prepare, pour nou met trwa gol, se en keksoz ki vreman i bon pour Sesel. Mon pans fodre fer en pti git travay pour zot vin pli devan. Letan mon gete lepep Seselwa i deryer zot, mon konnen foutbol, sirtou beach soccer, vi ki nou fek komanse, zot pa ankor ariv lo sa nivo, selman zot pa'n mal debrouye, mon konnen zot pou donn tou. Uno, due, tre! E en total 46 gol ti ganny mete okour premye lazournen yer avek bann lekip dan group A ek B ki ti an aksyon. Sete match group B ant Portugal ek Paraguay ki ti prodwi plis gol, 20 an tou. Dan sa reportaz ki swiv, nou vwar performans lezot lekip ki ti an aksyon yer. Dan lot match group A, anfet premye match ki ti lans sa tournwa, Zapon i bat Gwatemala 6 gol lo 2. Pourtan, sete Gwatemala ki ti ouver skor avan dan 2enm minit, me larepons bann Zaponnen ti toudswit, zot met skor egal 1 partou. Gwatemala pa ti tarde pour zot repas devan. Me ankor Zapon pou remet skor egal, sa fwa si 2 lo 2. Apre Zapon pou pas devan pour premye fwa dan sa match, letan zot fer ariv 3-2 dan trwazyenm tyer. Apre zot pou fer skor li 4-2. Zot pou apre agrandi zot lavans lo en penalti 2 minit avan lafen. E zot ti annan letan pour met en sizyenm gol, 6-2 ti skor final. E apre bann premye match group A, se Belarus ki antet klasman avek 3 pwen. Zapon i dezyenm avek menm kantite pwen, me Belarus i annan en pli bon diferans gol. Sesel i trwazyenm san okenn pwen, e katriyenm san okenn pwen li osi i Gwatemala, me ankor la, Sesel i par devan zot lo diferans gol. Dan group B, Portigal ti fas kont Paraguay. Avan sa tournwa, le de lekip ti'n rankontre kanmarad en fwa, sa ti an 2017, e sete Paraguay ki ti sorti viktorye lo skor 5-3. Me yer dan Paradise Arena, bann Portige ti pran kontrol boner, kot la dan premye tyer zot pou pran lavans 4-2. Bann Portige ti anmenn zot dominasyon dan dezyenm tyer, la zot pou met ankor trwa gol pour zot antre dan vestyer avek lavans konfortab 7-3. Sa lekip ti apre anmenn zot dominasyon dan trwazyenm tyer, kot zot pou ouver lekar set gol, letan zot fer skor li 11-4. Me ti a sa moman ki bann Paragwayen ti reveye, la zot menase e koste bann Portige ki ti'n kole lo sa 11, me domaz letan pa ti dan zot faver, pli pre ki zot ti arive ti 9, donk Portigal i ranport sa match lo skor 11-9. Dan lot match sa group B zwe pli boner yer, Iran i bat Moritani 5 gol lo 4. Bann Iranyen ti pran lavans 4-1 dan premye tyer e apre 5-1 dan dezyenm, ki ti'n les krwar ki zot ti lo semen fer viktwar fasil. Me Moritani ti lager, kot la zot pou ferm lekar par selman en gol, letan zot met trwa gol dan katriyenm tyer pour fer sa match fini 5-4 an faver Iran. Se Portigal ki pe domin klasman group B avek 3 pwen. Iran i dezyenm lo 3 pwen li osi, me Portigal in met plis gol ki zot. Moritani ek Paraguay, zot trwazyenm ek katriyenm san okenn pwen. E nou vwar progranm pour trwazyenm lazournen Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025 ki pe fer se nou. Demen, 3 zer, Zapon pou rankontre Belarus, zot dan group A. 4 er edmi, Paraguay pou zwe kont Iran, zot dan group B. 7 er, Sesel pou anfas Gwatemala dan en match group A, e 8 er edmi, La Moritani pou zwe kont Portigal dan en match group B. E tousala, byensir, pou lo Paradise Arena, e ou kapab swiv sa lo SBC 3. Foutbol 11 kont 11, pour en katriyenm fwa, Côte d'Or i fini sanpyon foutbol premye divizyon pour sezon 2024-25, pour sezon 2024-2025 plito, i ranport lakoup Absa Premier League dan son dernyen match kont son rival ki partaz menm zil avek li, Light Stars, i bat 1-0. Apre 18 match, Côte d'Or i fini avek 38 pwen. Nou lekip in fer montaz selebrasyon sa lekip Pralinwa apre ki zot in ranport trofe pli gro parmi bann elit dan 11 kont 11. Côte d'Or, pli for ki for. Mon pa pou dir zot ankor. Boner avan game, tou bann zwe i al manze ledik. Main sponsor, moral i lo pik. Coach Bara, coach Nedi, pe fer zot sofe lo pitch. Tou bann zwe i anform, 100% totally fit. Eleman lekip Côte d'Or ti rezonnen lo Praslin, sa apre zot fini sanpyon Absa Premier League pour sezon 2024-2025. Côte d'Or ti bezwen esper zot dernyen match kont Light Stars, kot la, en draw ti pou ase pour fer zot fini sanpyon. Menm si zot ti kree en pe sans dan sa rankont, zot pa ti reisi skor, e sa ti fer zot draw 0-0 kont Light Star, e sa pwen ti ase pour fer zot ganny kouronnen sanpyon Absa Premier League. Sa i zot katriyenm lakoup Premier League apre ranport sa tit an 2013, ki ti zot premye fwa zot ti ranport lakoup lig e zot ti kree listwar par vin premye lekip Pralinwa pour mont ek lakoup lo Praslin. Apre sa, zot ti fini sanpyon an 2016 ek 2018, ki fer Côte d'Or i vin lesel lekip Pralinwa pour ranport tit Premier League kat fwa. En lakonplisman ki prezidan sa klib, Robert Payet, i dir pa'n fasil depi ler in pran lekip. Parey ou konnen, i annan sa dernyen 5 an, nou'n sorti touzour bann dezyenm runner-up, nou pa'n zanmen ganny sa lakoup. Dan lavi, pa tou keksoz ki fasil, i annan bann good times, bad times, me selman mon'n la touzour. Mon pa kapab ale, si mon konnen, ou konnen ki problenm, si ki mon konnen mon ale, Côte d'Or pou fermen. E i ava run, selman i pa pou run parey. Côte d'Or i malere ki napa personn dan Praslin ki pou invest sa kantite larzan dan en lekip pour fer lekip ganny lakoup. Napa en lekip ki ganny lakoup ki mizer. OK? En lekip fodre invest pour li ganny lakoup. So, mon pa war personn. So, si mon ale, mon konnen mon lekip pou tonbe. So, i kout en kantite, i kout en kantite, i fer mal ler mon gete sa kantite ki mon invest. Me selman, ozordi, manrmay, mon dir manrmay, zot montre mwan kote sa investment in ale, e fer zot proud. Mwan, mon la pour siport zenn Praslin, mon la pour give back mon lakonpannyen something dan community, mon la pour anmenn zwa de viv Praslin, mon annan tou mon siporter, mon pa kapab les zot down. Mon pa kapab les sa bann manrmay down, mon pa kapab les siporter down. Se pour sa kouraz ki ozordi mon ankor la. Center boul dan lipye zwer Côte d'Or. Robert i dir, materya depanse, gel yo pe desi lasenn, boul pa kapab bare, Hasina, pase, Jonah, dife mizik. Zisteman, se lantrener James Barra ek asistan lantrener Neddy Rose, osi byen ki bann lezot manm ek manager sa lekip ki'n par deryer sikse lekip Côte d'Or. Ke lakontantman i la definitivman, lafyerte i la, e tou laglwar nou donn Bondye, premye li menm. I mon dezyenm fwa mon vin ek Côte d'Or, mon ti fer en sezon edmi ek zot oparavan. Avan ki coach James Barra ti vini, ti ganny son premye lakoup. Mon ti deza, mon ti en bout sezon ek li, mon ti en sezon avan. Apre mon ti arete, apre mon ti al head coach Revengers. Mon travay ek Revengers. Apre mon ti pran en break. Be ler sa course License B ti pe fer la, mon profite, mon al fer mon License B. E an menm tan Côte d'Or, coach Barra in apros mwan pour mon vin ed li konman asistan. E mon take sa loportinite. Mon pran loportinite ki ozordi mon proud. Mon proud e mon remersi bokou coach Barra avek son lekip, manager Andre, tou la, ki'n donn mwan sa konfyans, mon kapab vin travay ek zot. E mon lekspertiz ki mon annan konman sa en ansyen zwer, e coaching ki mon annan, mon ede mon fason ou en lot, mwan osi, pour nou kapab ozordi ganny sa rezilta. Corley Mester i sirman enn bann non ki'n mont souvan dan foutbol Sesel, me domaz, sa ti son dernyen match ek lekip Côte d'Or, parski i met lafen avek son karyer foutbol, me ki pli bon fason pour fer li, pa azout en lakoup, en meday dan son koleksyon. Mon kit Côte d'Or avek lo en bon not, konmsi ou kapab dir. Akoz komansman sezon, mon ti dir mon pe vin ed bann zenn zwer, e mon'n fer mon bout, mon krwar. Si ozordi nou pran lakoup, mon'n fini fer mon bout. So, larestan mon kit avek zot. Petet en pe dan ou parkour li menm, sa sezon, eski okenn difikilte li menm? Lo komansman, akoz mon ti'n asiz en pe letan, mon. Apre, mon zwenn konmsi mon tet pour monte avek lekip. Ya. Vi ki ou met en lafen avek ou karyer foutbol, eski I annan en lot karyer petet dan coaching, petet pour reste avek foutbol, ouswa en lot rol dan lekip ou pe anvizaze fer? Pour le moman, mon'n konmans avek bann pti marmay. Konmsi mon pa anvi sa ki dimoun in donn mwan les tonbe, mon pe donn bann pti marmay. So, mon avek Team Youth Côte d'Or. TM André, i fer sir ki tou zwer i disiplinen. Nenport ki tim zot anvoye nou plimen. Center boul dan lipye zwer Côte d'Or. Robert Eddie, bate a depanse, Elio, Pedesi, Lassen, boul pa kapab are, Hasina, pase, Jonah. E wi, vwala, selebrasyon Côte d'Or lo zot zil Praslin. Ankor enn fwa, nou dir felisitasyon Côte d'Or. E zis avan nou terminen, mon les ou konnen ki Senegal i met en lot gol. Donk zot devan 2 lo 0, zot pe zwe kont Lespanny. Bilten i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Pas en bon wikenn avek SBC.